Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws na. Nim no yog ib tug kwv lub tsheb yom, vej loib tham ma das na, Easy Bed yom. Nws xav muag duaj no na, yog nej leej twg ho hais tias ho xav yuav tsheb mus xoom tham ma das coj mus siv yom, los yog coj mus rau tej laus tau mus liaj mus teb saib liaj saib teb no na yom. Nyob rau qhov tej tham ma das tsheb qub ntawd na yom. Txhob ua sib deb na, nug tau na, tus nqi tsis kim thiab. Tus nqi yog thaj tsam 5 lab tawm 6 lab ntawd xwb yom. Ntaub ntawv ub no muaj hauv xwb na. Tsheb phab phej no nws kuj tsis tau yog cov qub qub tiam sis mas nws yog cov nrab tham ma das lawm, nws tsis yog cov tshiab tshiab uas peb tseem hais tias tsheb tshiab, phab phej tsheb tshiab no na yom. Nws tsis yog li ntawd lawm thiab yom, nws yog phab phej tsheb qub lawm thiab yom. Tiam sis mas yeej tseem siv nyog nyob rau kev yus siv mus kev tsis deb na xwb yom, mus liaj mus teb muaj mus tsis deb ntev na yom, nws tseem siv tau na. Ntaub ntawv no tseem muaj na. Cas li tham no qhov xu, es kab xam ub no tseem qhov xu tag nrho na, Easy Bed yom. Thaij li cas no nej saib yom, li cas nws tsis yog cov tias tseem tshiab tshiab na yom, nws yog cov qub laj dav li no lawm yom. Sawv daws caij caij tsheb vej loib tham ma das saib lub cav li no ces nej yeej paub tias phab phej no ces yog cav qub laj dav li cas rau li cas lawm na yom. Nws yeej los laj dav li no tas na. Cov tsheb no nws yog hom uas thib plaub los sis hom thib plaub, hom thib plaub ntawm cov vej loib na yom, vej loib hoo nkaj no na yom. Nws tawm cov pob tw npub tas ces nws yuav tawm cov uas pob tw ntse, tiam sis mas nws tsis muaj lub thoj uas, thoj fais nws tsis muaj daim npas ntawm no na yom. Nws muaj lub thoj fais na yom, nws tsis muaj daim npas ntawm no na. Nws tsis muaj daim npas ntawm no, nws muaj lub thoj fais xwb. Cov tom qab no ces nws yog lub cav dawb, tiam sis mas nws muaj daim thoj fais npog tib si thiab na, nws muaj cov ntawd tib si na. Ho thwb no ces yog thwb hoo ntawm cov cav dawb na yom, nws yog cov cav dawb. Yog hoo ntawm cov cav dawb yom, nws yog luj uas cov koom tawj daj no na yom. Cov koom tawj daj no na, lej koom tawj daj no. Cov pab cub npas no peb siv tus lej koom tawj ntawm no nws yog xim dej, nws yog xim liab liab yom. Nws yeej siv ntev los na, ntev xyoo los na, nws twb yog 66 phav lawm na, nyob kwv tij cia siab lawm. Cov no na yom, nws yog cov koom tawj liab na yom, uas vej loib koom tawj liab tham ma das pab cub npas no peb siv siv, ces peb siv cov koom tawj liab no na. Nws tsis muaj cov koom tawj daj no na yom, cov tam sim no na yom, yog vej thais na yom, ho yog tias vej viaj no mas kuv kuj tsis paub thiab yom. Xyov cov koom tawj nws yog cov daj los yog cov liab thiab na. Phej tsheb qub lawm na, nws twb khiav tau 66 phav lawm, tiam sis mas yeej tsis tau lum na, yeej tsis tau lum, lub cav kuj yog thwb cav zoo tham ma das thiab yom. Yog hais tias nej xav paub tias seb lub cav no nws puas tau lum li cas na yom, ncho pa heev po tsis tau na yom. Txhua lub cav yom, txawm lawv yuav ntev yuav luv los nej mus txog no yom, nej mus aus ntim tes mus so hauv lub thoj fais no na, nej mus so hauv lub thoj fais no, ces nej los saib na yom, nej los saib no na yom. Yog hais tias nws tsuas koj tus ntim tes dub nciab los yog ib yam tias dub muaj muaj khib fub uas dub dub li no no yom, dub dub li no ces txhais tau tias lub cav lum lawm na, tiam sis lub no twb tsis tau lum na. Tham ma das cov lum lum ces koj so kiag li no ces ntiv tes ces dub yam li yus ua lo qab lauj kaub na yom. Ces nej yeej paub tias lub cav no nws lum no na yom. Ho yog tias peb yuav muab tiv mloog qhov nrov phem nrov zoo no ces nws khib kav ntawm lub thoj fais no xwb na yom, nws khib kav ntawm lub thoj fais no yog, lub thoj fais no yog nws yog zoo ces nws nrov zoo, nws tsis tshua zoo ces nws tsis tshua nrov zoo, ho nws tab muaj nrov vau los yog nrov xauj noib pem no xwb na yom. Nws lub tham ma das feem ntau yeej tab nrov ntawd na yom. Ho yog hais tias hauv lub cav kiag ne neeg siv siv nws puas tau lum na yom. Ib txhia mas nws yuav tsis muaj pes tsawg xyoo tiam sis mas ib yam yog yus tsis tshua txuag no, yus tsis tshua txuag no ces koj muab caij liam liam no xav yom, hais tas ncaj na yom, nws lum ncho pa ces koj mus so kiag lub thoj fais no ces yeej dub nciab na yom. Ces tej lub ntawd tseem hais tias lub tej khauj phab tis tseem zoo nkauj los uas tej zaum tsis hais leej twg yom yeej tsis tshua xav yuav na yom. Koj mus saib lub tsheb yog tseem qub zog los yog hais tias lub thoj fais no yom, koj mus cev tes xyuas lub thoj fais ho koj tiv mloog kiag koj xyuas lub thoj fais nws tsis tshua lum, nws tsis tshua dub tes ces yeej hais tias txhais tau tias yeej tseem siv nyog thiab na yom. Tsheb qub los yeej tseem siv nyog yom. Tsis hais koj yuav kuv yuav ib yam nkaus, kuv los yeej yog yus yuav kuv yeej xaiv thiab ne yom, ho koj yuav los tej zaum koj yeej xaiv ib yam kuv thiab ne yom. Yog lub qub qub koj los yeej tsis xav yuav, kuv los yeej tsis xav yuav yom. Nyiaj nyiaj nws yog nyiaj tiag tiag ne yom, nws tsis yog hais tias tej nplooj qhua na. Ib yam lub no na, kuv kuv los saib na, lub no yuav tom qab lub kuv xub thaij nej saib na, lub no nws yuav tom qab dua na, tab sis lub no nws lum heev na, vim tias lub no nws caij heev, nws caij mus kev phem thiab nws caij heev dua na yom. Nej paub yom, tsheb no yog nws ntsuab cov log zoo li no ces tsis cas pees qhia yom, nej yuav paub tias peb mus cov kev zoo li cas ntau yom. Ho nej saib qhov uas yuav paub tias nws lum thiab tsis lum yom, nej saib qhov no, no ib qho no nws twb tawm cov pa uas dub dub ntsej ntsawj qhov no yom, nws twb dub dub na yom, thiab koj pais so kiag hauv lub thawj qhov no na yom. Ne, saib ne, nws twb dub ne, yus tus ntiv tes twb dub ne, nws twb muaj qhov lo ntiv tes dub dub no na yom. Lub no yuav tom qab ne, nws dub dub heev. Nws dub no ces txhais tau tias lub cav no nws yeej lum lawm yom, nws lum thiab qhov ib ntawd, qhov ob nws yog thwb uas cav liab, thwb cav liab koom tawj liab li no na yom, ces nws yeej tsis npaum yog koom tawj daj na. Nej yuav yuav tsheb tej zaum ib txhia paub ib txhia tsis tau paub na yom. Sab qaum teb pem lawv siv cov tsheb koom tawj daj no mas lawv tseem yuav heev na, tseem mus xoom los lawv tseem yuav heev na. Ho cov koom tawj liab li no ces lawv tsis nib nyum lawm, cov koom tawj liab li no ces yog mus neej mas lawv kuj lam, yog mus xoom mus xav ces lawv tsis tshua ok na. Zoo li lub ntawm no no mas nws kuj tseem zoo tham mab das thiab yom. Yog leej twg ho nyiam tuaj saib kom txog tsev kiag los tau na, tuaj saib kom txog tsev yus tuaj xyuas kiag qhov twg yus tsis nyiam los yus thiaj pom tseeb, qhov twg yus nyiam los yus thiaj li paub tias qhov no yus nyiam thiab yus tsis nyiam yom. Mas yog thaij ua kev video li no xwb ces nws yeej tsis tau yus siab na yom. Nws yeej tsis tau yus siab ces thaij li no rau nej sawv daws saib yom. Ua tsaug ntau na, ho txhawb nqa kuv thiab na.